Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde profiterol nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, iki farklı profiterol tarifi vereceğim. İkisi de birbirinden lezzetli. Başta ne yapıyorum, malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemeleri ayarladım, şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine 1 su bardağı tereyağı ekliyorum. Bu 130 gram geliyor. Elinde terazisi olmayanlar için bu şekilde su bardağını ekleyip sıkıştırdım. Tam tamına 130 gram, yani 1 su bardağına tekabül ediyor. 1 su bardağı su ekliyorum. Suyumuz kaynayacak. Tereyağını da böyle tatlı tatlı eritip daha sonra ununu ekleyeceğiz. Tereyağının tamamı eridi gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisine tam tamına 1 su bardağı un ekliyorum. Bunu karıştıra karıştıra kıvama getiriyorum. Zaten unu ekler eklemez göreceksiniz. Kısa bir süre içerisinde ne yapacak? Hamur kıvamına gelecek bu. Ve biz ne yapıyoruz? Durmuyoruz. Hamurun üzerine gidiyoruz. Böyle tencerenin dibine yedire yedire bunu karıştırıyoruz. Amacımız burada 3 malzemenin de iç içe girip tek parça haline gelmesini sağlamak. Hamur kıvamına geldikten sonra 3 dakika tutuyorsunuz. 3 dakika boyunca böyle tencerenin dibine böyle yedire yedire bunu bu şekilde kıvama getiriyorsunuz. Hamurla 3 dakika boyunca uğraştım ve ne yapıyorum? Hızlıca altını kapatıyorum. Soğuması için bir karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Bunu neden soğutuyoruz onu söyleyeyim. Şimdi birazdan bunun içerisine yumurta ekleyeceğiz. Sıcak olmaması gerekiyor. Onun için başta bir oda sıcaklığına gelmesini bekliyoruz. Hızlandırmak için ne yaptık? Ayrı bir kaba aldık ve böyle açıyorum. Tatlı tatlı şekiller verin ona. Her tarafa bir açın. Daha hızlı bir şekilde soğuyacaktır bu sayede. Hamurumuz oda sıcaklığına geldi. İstediğimiz kıvamda şu an. Şimdi ne yapıyoruz? Elimde şöyle 4 adet yumurta var. Yumurtayı tek tek içerisine kırıp karıştıracağım. Bunu ister kaşıkla karıştırın, isterseniz böyle benim gibi yapın. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Bir tane yumurtayı içerisine iyice alana kadar ve tek parça haline gelene kadar bunu yoğuruyorum. Zaten bir 30 saniye içerisinde kendine geliyor. Görüyorsunuz, tamamını içerisine çekti. Şimdi ikinci yumurtayı kırıyorum. Kabuğuyla geldi. Vitamini kabuğunda arkadaşlar. Bunu alalım kenara. Bunu da aynı şekilde iyice yoğuruyorum. Bunu da tek parça haline gelmesini bekliyorum. Bu üçüncü yumurtam. Karıştırmaya devam. Görüyor musunuz? Daha böyle yapışkan bir kıvama gelmeye başladı. Bu da benim istediğim kıvam zaten. Şimdi dördüncü yumurta devreye giriyor. Dördüncü ve son yumurta. Son yumurtamızı da iyice yedirelim. Artık ne yapacağız? Tepsiye aktaracağız bunları. Şu hamurun tatlılığına bakar mısınız? Muhteşem oldu kıvamı ya. Tam istediğim kıvam da buydu zaten arkadaşlar. Bu da hazır. Evet, bu istediğimiz kıvama geldi. Şimdi ne yapacağız bunu? İsterseniz böyle pastacı aparatlar oluyor ya, sıkma aparatları. İsterseniz onu eklersiniz. Ben ne yapacağım? Şöyle göstereyim yan tarafta. Ben bunun içerisine ekleyeceğim. Bunun içerisinden sıkacağım. Bunu şişeye aktardım. Şimdi tepsiye yağlı kağıt ekleyeceğiz. Daha sonra sıkacağız. Tepsiye yağlı kağıdımı ekledim. Ondan sonrası çok basit, hem de çok keyifli. Ben çok seviyorum burasını. Şöyle tutuyorum. Görüyor musunuz? Sıka sıka ne yapacağız? Şekil vereceğiz. Hangi büyüklükte istiyorsanız o şekilde yapın. Benim için bu büyüklük yeterli. Çok da büyük yaparsak bu sefer çok aşırı büyük olacak. Ben daha önce denemesini de yaptım zaten. Yapacağınız işlem basit. Şöyle yağlı kağıda iyice böyle değdirin arkadaşlar. Değdirip sıkın. Ayırmayın hiçbir şekilde. Sıka sıka böyle elinizi yukarı doğru götürün. Hepsinin aynı boyda olmasını istiyorsanız referans alın hemen yan taraftakini. Bu kadar yeterli ve kaldırın. Aralarında da böyle boşluklar bırakın. Şöyle 2 parmak olacak şekilde, çünkü şişecekler dediğim gibi. Hepsini bunlar gibi yapıyorum. Bunları ekledikten sonra yapacağınız işlemler çok basit. Şu görüyor musunuz uç çıkıntılarını? Onları bir parça düzelteceğiz. Nasıl düzelteceğimizi söylüyorum. Bir kasenin içerisine sıvı yağ ekledim. Elimize bir parça batırıyoruz. Yapacağınız işlem bu kadar basit. Elinize bu sayede yapışmıyor. Hem o uç kısmını da düzeltmiş oluyorsunuz. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Hepsini düzelttim. Şimdi artık bunu fırına verebilirim. Fırınımı altlı üstü fanlı olacak şekilde 180 dereceye getirdim. Bir 10 dakika önceden açtım. İyice ısınması çok önemli. Hızlıca açıyorum bunu. Ortaya tepsime ekliyorum. Hızlıca kapatıyorum. Tam tamına 25 dakika oldu. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Muazzam oldular gerçekten. Pofuduk hepsi. Tam istediğim gibi. Bunlar kenarda bir demlensin. Biz de ne yapıyoruz? Bunun iç kremasını hazırlıyoruz başta. Tencerenin içerisine 3 su bardağı süt ekliyorum. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Bu 1. Bu da 2. 1 yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. 1 çay bardağı şeker ekliyorum. Şunu bir kenara alayım. Neden? Şundan dolayı. 1 adet yumurtam var. Yumurtanın sadece sarısını ekleyeceğim. Onun için beyazıyla sarısını ayırıyorum. Böyle tutuyoruz. Bir taraftan diğer tarafa alırsanız zaten yumurtanın sarısıyla beyazı ayrılacaktır zaten. Sarısını aktarıyorum. Bunu ocağa almadan bir çırpalım. İyice bir homojen bir kıvama gelsin. Neden ocağın üzerinde çalışmadım diye soracak olursanız, sıcağı görmüş olsaydı topaklanma ihtimali artacaktı. Topaklanacaktı. Bu da istemediğimiz bir şey. Soğukken bu şekilde çalışırsak topaklanma ihtimalini sıfıra indirmiş oluyoruz. Görüyor musunuz? Tek parça haline kısa bir süre içerisinde geldi. Bunu ne yapıyorum? Hızlıca pişirme işlemine geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. Burada hiç durmuyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Bu ısıyı gördüğü zaman kaynamaya yakın katılaşacak. Tam istediğimiz o krema kıvamına gelecek. Pastacı kreması kıvamına gelecek. Eğer karıştırarak çalışırsanız sonuç gerçekten çok başarılı olur. Göreceksiniz. Kaynamaya başladı ve ne yapıyorum? Karıştırmaya devam ediyorum. Hiç durmuyorum. 30 saniye tutuyorum. 30 saniye karıştıra karıştıra pişirmeye devam edeceğim. Sonra altını kapatacağım. 30 saniye oldu ve hızlıca bunun altını kapatıyorum. Şimdi bu aşamada 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum buna. Ve tereyağı eriyene kadar bunu karıştırıyorum. Bunun bir ilk sıcaklığı çıksın. Şöyle bir aparata ekleyeceğim. Öyle aktarıyorum. Olay işte budur ya. Ağzına kadar da doldurdum. Kapağını kapatıyorum ve bunu bir parça soğumaya bırakacağım. Bir parça katılaşsın. Bu soğuyacak, bir parça kıvama gelsin. Biz de ne yapacağız? Böyle üzerine dökeceğimiz o çikolata sosunu yapmaya geçiyoruz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereleri ocağa ekliyorum. Böyle içerilerine borcama değmeyecek kadar suylarını ekliyorum. İkisine de ekleyeceğim arkadaşlar. Benden şu süreye eriteceğiz çikolataları. Üzerlerine borcam ekliyorum. Ben iki farklı çikolata kullanacağım. Birine böyle normal sütlü çikolata kullanacağım. Diğerine ne kullanacağım? Beyaz çikolata kullanacağım. İkisini de böyle kırarak içerisine aktarıyorum. Bu ikisini böyle benmari usulü erite erite pişiriyorum arkadaşlar. Sürekli karıştırın. Bunun püf noktası ne? Sürekli karıştırmanız gerekiyor. Diptekiler yanmasın. Çok bekletirseniz, karıştırmazsanız dipteki eriyenler sürekli böyle pişeceği için, ısıyı göreceği için yanacaktır. Sürekli bunu karıştıra karıştıra ne yapıyorsunuz? Eritiyorsunuz. Zaten kısa bir süre içerisinde eriyecektir bunlar. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu 180 gram, bu da aynı şekilde 180 gram. Çikolatalar neredeyse eridi. Bunun içerisine bir tatlı kaşığı, tepeleme bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Beyaza da aynı şekilde. Bunu karıştıra karıştıra kıvama getiriyorum. Hem daha böyle akışkan olacak hem daha parlak olacak. Bir parça da sıvı yağ ekleyebiliriz. Durumuna göre kontrol edeceğiz bunu. Evet, bunun altını kapatıyorum artık. Tereyağı ekledikten sonra kendiliğinden eriyecektir zaten tereyağı. Beyaza da ekliyorum dediğim gibi tereyağını. Evet, bunu da bir karıştıralım. İkisinin altını kapatıyorum. Sadece bunu değil. Kıvamı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu istersek bir parça daha böyle ne yaparız? Daha akışkan kıvama getirebiliriz. Nasıl yapacağız onu da? Ne kadar sıvı yağ eklersen o kadar akışkan olur. Ben bir yemek kaşığı kadar ekleyip bunu karıştırıyorum. Sen böyle daha da akışkan olsun istiyorsan daha fazla eklersin. Akışkanlığı sen ayarlayabilirsin burada. Neyle ayarlayacaksın? Sıvı yağla. Görüyor musunuz? Daha güzel oldu. Daha akışkan oldu. Şuna bakın, mis gibi oldu ya. Evet, bu tamam. Şimdi beyaz çikolataya bakalım. Onun kıvamını görelim. Evet, bunun da kıvamını görüyorsunuz. Bunu da bir parça ne yapacağız? Akışkan hale getireceğiz. Yine ortalama 1 yemek kaşığı. Hatta buna 1,5 yemek kaşığı koyalım. Daha böyle diğerine göre az akışkan. Onun için bir de parça açalım bunu. Diyorum ya, burada olay tamamen sizde. Akışkanlığını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sıvı yağ ne kadar eklersen o kadar akışkan olur. Bunda akışkanlığı benim için muazzam oldu. Şuna bak. Çok güzel oldu ya. İkisi de hazır. Her şeyim hazır olduğuna göre artık profiterolün son aşamasına geçebilirim. Bu da soğudu. Bunun kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Görüyor musun? Biraz daha katı oldu. Ben bu kıvamı çok seviyorum işte. Ne böyle çok akışkan, ne böyle çok katı. İkisinin arasında. Sen bunu nasıl ayarlarsın? Biraz daha katı olmasını istiyorsan ne yaparsın? İyice kaynatırsın. Biraz daha cıvık olmasını istiyorsan daha az kaynatırsın. Olay tamamen bu. Benim için bu ideal. Şuna bakın. Burada devreye profiteroller giriyor. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Şöyle bir tanesinin içini göstermek istiyorum. Şöyle bir açalım. Ve içerisi bu şekilde olması gerekiyor. Bu işi doğru yaptığımızın göstergesi. İsterseniz ne yaparsınız? Bunu şişeye aktarmazsınız. Kaşıkla içerisine boca edersiniz. Şöyle göstereyim. Ne kadar istiyorsan o kadar eklersin. Bu kadar yeterli. Hatta bir parça daha ekleyeyim ben. Kapatırsın ağzını. Görüyor musun? Bunu kenara alırsın ve hepsini doldurursun böyle. Ben ne yapacağım ama şöyle tutuyorum. Benim şöyle bir şişem olduğu için şuradan böyle batırıyorum. Hiç açmıyorum ve bastıra bastıra bunun içerisine kremasını dolduruyorum. Evet, olay işte budur. Çok güzel de doldu. Bunu kenara alıyorum ya da ne yaparım? Şeklinin bozulmasını istemiyorsam alt taraftan batırırım. İyice sıkarım. Dolup dolmadığını gözlemlerim ve iyice doldu derim ve tekrar yerine eklerim. Bu tamamen senin keyfin. 3 tane yöntem söyledim ve hepsini bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini doldurdum. İyice böyle kremaya doydular. Şimdi ne yapıyorum artık? Bunların böyle sunumuna geçebilirim. 2 tane böyle kasem var. Ne yapacağım? Tek tek ekleyeceğim içerilerine. Böyle ekliyorum. Çünkü 2 farklı sunum yapacağım. Kaç tane istiyorsan o kadar eklersin. Evet, ikisine de ekledim. Çok güzel gözüküyorlar. Şimdi artık ne yapacağım? Son aşama kaldı. Birine beyaz çikolata dökeceğim. Diğerine de normal çikolata, sütlü çikolata. Normal çikolatadan alıyorum. Şöyle. Üzerine gezdiriyorum. Şunun güzelliğine bakın ya. Ne kadar istiyorsam o kadar eklerim. Bir tane daha ekleyeceğim. Şöyle. Oo, muazzam bir şey oldu bu ya. Şunu böyle yana alalım. Sıra sende diyorum. Ne zamandır diyordu bana. Sıra bana ne zaman gelecek diye. Sıra artık beyaz çikolatada. Şunun da kıvamına bakın ya. Muazzam değil mi? Böyle tutuyorum. Beyaz çikolatanın da üzerine gezdiriyorum.
Böyle elimizi korkak alıştırmayalım. Her tarafına gelsin iyice. Muazzam oldu. İsterseniz bunları böyle yiyin ama bende de şöyle süsleme aparatları var. Süsleme aparatları dediğim şurada çikolata sosum var. Burada karamel sosu var. Burada beyaz çikolata sosu var. Şimdi bunlardan bunun üzerine gezdireceğim. Bu tamamen sizin keyfiniz arkadaşlar. Bundan sonrası tamamen sizin keyfinize kalıyor. Bu şekilde de tüketebilirsiniz dediğim gibi. Başta bununla başlamak istiyorum. Bunun üzerine ne yakışır? Beyaz çikolatalı sos yakışır. Onun için bunun üzerine sadece beyaz çikolatalı sos gezdireceğim. Şöyle tutuyorum. Üzerine gezdiriyorum. Şunun güzelliğine bak ya. Çok güzel olmadı mı? Bunun olayı tamamdır ya. Dört dörtlük oldu bence. Bunu kenara alıyorum. Şimdi bunda sıra. Başta buna karamel gezdireceğim. Çikolata sos gezdirirken video çekmedi arkadaşlar. Onu da ekledim. Sonuç gerçekten başarılı oldu. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Başta şununla başlamak istiyorum. Şöyle buradan bir tane alayım. Şöyle tutuyorum bunu. Ve tadına bakıyorum. Oo. Hayatımda yediğim en iyi profiterol diyebilirim. Kısa ve net. Hiç yormuyor. Böyle bir şey olamaz ya. Ağzımda akıp gitti. Kreması muazzam olmuş. Profiterol hamuru var ya. Oo, böyle bir şey ben görmedim hayatımda. Bir tane daha yemem lazım yani bundan. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum. Ağzımda nasıl patlıyor öyle? 10 numara 5 yıldız. Şimdi bu mu güzel yoksa bu mu güzel, onun kararını vereceğim. İkisinin de sunumu muazzam oldu. Şöyle bunu da tutuyorum. Şöyle tadına bakıyorum. Beyaz çikolata seviyorsanız bunu daha fazla beğenebilirsiniz ama benim favorim bu oldu arkadaşlar. Ama dediğim gibi beyaz çikolata seviyorsanız bu da çok güzel. Muazzam. Dört dörtlük. Yani ikisi arasında karar vermekte zorlanırsın. Öyle söyleyeyim. İkisi de dört dörtlük arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. 10 numara 5 yıldız oldu çünkü. Burada ben videoyu sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.